Atmaten, tisetmatin imeɛzuzen, azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ad d-rzuɣ ɣur-wen s uvidyu-agi, xaṭer ul-iw yeččur d lferḥ. Ass-agi yiwen n lferḥ d ameqqran, nemlal-d d watmaten di temnaḍt n Delles, Sidi Ṛebbi daɣen yexdem s lqewwa. Atmaten, iburek-iten Sidi Ṛebbi s myal ṣṣenf n lbaraka. Yella-d ubeddel d ameqqran deg tudert-nsen, deg twaculin-nsen. Bɣiɣ a gma, bɣiɣ a weltma ad d-ferqeɣ yid-m lferḥ-agi i d-yerra Sidi Ṛebbi ar wul-iw. Bɣiɣ cchada-agi, neɣ témoignage-agi, neɣ afraq-agi n wawal n Sidi Ṛebbi, bɣiɣ a gma ad k-yili d lbaraka, d ayen ara k-d-yawin abeddel, ara m-d-yawin abeddel i tudert-im. Sli-d a gma, sli-d a weltma, kemm ara iwalin avidyu-agi s liman. D liman a gma weltma i yettbeddilen. Ilaq a weltma, ilaq a gma meɛzuz, ad tamneḍ s wayen i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ur smeḥsis ara i wayen i d-qqaren wat ddunit, ur smeḥsis ara i wayen i d-qqaren ṭṭebba, ur smeḥsis ara i wayen i d-teqqar la société. Berra i la parole de Dieu d lmut. Berra i wawal n Sidi Ṛebbi d nnger. Berra i wawal n Sidi Ṛebbi ala ccwal, ala lxuf, ala lehlak, ala deɛwessu, ala tteqlaq, ala l'angoisse, ala facal, ala lexdeɛ, ala tikurṭa, ala tismin, ala lkerh, ala ddɣel. Mi zdaxel n wawal n Sidi Ṛebbi d leḥmala, d liman, d ṣṣber, d leɛqel, d lbaraka, d lehhu, d leḥnana, d annect-agi i d-ihegga Sidi Ṛebbi. Ayen ad d-ferqeɣ a gma a weltma, umneɣ ad k-yili d lbaraka. Xaṭer ttwaliɣ afus n Ṛebbi yal ass, ttwaliɣ les témoignages yal ass, ttwaliɣ imuḍan amek i ten-isseḥlay Sidi Ṛebbi, amek i ten-id-ittlibiray, amek i ttubarkent twaculin n watmaten, tisetmatin, un peu partout. Ayen ad d-ferqeɣ akka, ad t-id-naf deg tektabt Laṣel n ddunit, ixef 21, taṣeddart tamezwarut d taṣeddart tis snat. Wid iqqaren s trumit, Genèse 21, verset 1 akked 2. Inna-k Ameɣlal iwala-d Sara, am akken i t-id-inna. Ameɣlal irzeq-itt-id akken i s-t-iwɛed. Sara terfed s tadist, tesɛa-d aqcic i Ibṛahim ɣer ccib-is di lweqt i s-iwɛed Sidi Ṛebbi. Ameɣlal iwala-d Sara akkenni i s-t-id-inna Sidi Ṛebbi. Ameɣlal irzeq-itt-id akken i s-t-iwɛed. Sara terfed s tadist, tesɛa-d aqcic i Ibṛahim ɣer ccib-is, qrib 100 sna di leɛmer-is, 94 sna, di lweqt i s-iwɛed Sidi Ṛebbi. Ad d-nernu taṣeddart nniḍen, Genèse 18, verset 10. Inna-yas: aseggas i d-itteddun, akken i d-inna, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, tameṭṭut-ik Sara ad d-tesɛu aqcic. Sara teḍsa di tewwurt n uqiḍun deffir-s. Sara tella ɣer uqiḍun, Ibṛahim ihedder d lmelk n Sidi Ṛebbi. Inna-yas: aseggas i d-iteddun, ad d-uɣaleɣ di lweqt-agi, Sara ad tesɛu aqcic. Inna-yak Ṛebbi irzeq-itt-id di lweɛd, di lweqt i s-iwɛed Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ a weltma, bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, yella lweɛd n Sidi Ṛebbi. Mkul ḥaǧa tesɛa lweqt-is. Tektabt Umusnaw 3, taṣeddart tamezwarut truḥeḍ, inna-k mkul ḥaǧa di lweqt-is. Mkul ḥaǧa tesɛa lweqt-is. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, bɣiɣ ad m-d-iniɣ a weltma, ili-k fidèle ar la parole de Dieu. Ili-k fidèle ar les promesses de Dieu. Ad wen-d-rnuɣ taṣeddart nniḍen, ara k-yilin a gma, ara m-yilin a weltma, d ttbut i liman-im. D ttbut belli ayen i m-iwɛed Sidi Ṛebbi, ayen i k-iwɛed Sidi Ṛebbi ad ikemmel. Ayen akk i iwɛed Sidi Ṛebbi, ifka-yi-t-id. Inna-yi-d ad k-sseḥluɣ, aql-in en bonne santé. Ad tɛiceḍ en bonne santé. 12 n sna deg mi umneɣ s Lmasiḥ, 12 n sna en bonne santé. Ibeddel akk tudert-iw. Inna-yi-d ad k-barkeɣ. Iburek-iyi s myal ṣṣenf n lbaraka. Inna-yi-d ad k-d-fkeɣ lehna, lehna i ttɛiceɣ qlil i tt-ittɛicen ass-agi. Oui. Inna-yi-d ad k-d-fkeɣ lferḥ, iɣleb lferḥ n ddunit. Lferḥ i sɛiɣ qlil i t-isɛan. Oui. Ɣelbeɣ imerkantiyen akk n ddunit. Lferḥ-iw mačči deg idrimen i yella. Oui, mačči deg wayen nniḍen. Lferḥ-iw d Yasuɛ Lmasiḥ, yeččur ul-iw s lferḥ. Lehna i d-yefka, qlil i tt-yesɛan atmaten tisetmatin. Ayen akk i yewɛed, inna-k ad k-rreɣ d aqeddac-iw, ass-agi aql-i d aqeddac-is. Inna-k ad tiliḍ d lbaraka i waṭas n watmaten, i waṭas n twaculin, aql-in d lbaraka i watmaten d tisetmatin di Kanada, di Marikan, di la Russie, di la Suisse, di la Belgique, di Ṭṭelyan, di Fransa, di l'Afrique du Sud, di Lezzayer, un peu partout. Atmaten tisetmatin. Taseddart-agi, ad k-tili d ttbut a gma, ad m-tili d ttbut a weltma. Juste kan amen s imeslayen n Sidi Ṛebbi. Ad tt-id-naf deg Iɛibraniyen 11, ixef wis 11. Yenna-k s liman, Ṣara tesɛa-d dderya, ɣas akken d tiɛiqert, yerna meqqret di leɛmer. Tumen belli win i s-d-ifkan lɛahed ad iṭṭef deg wawal-is. Ṣara, s liman, Ṣara tesɛa-d dderya, ɣas akken d tiɛiqert, ɣas akken meqqret di leɛmer. Yenna-k axaṭer tumen s win akken i s-ifkan lɛahed, belli ad iṭṭef deg wawal-is. D Ṛebbi i s-ifkan lɛahed. D Ṛebbi i iɛuhden Ibṛahim, iweɛɛed-it, yenna-yas belli atan amek ad tili dderya n dderya-k, ɣas akken d amɣar. Ma yella terriḍ tamuɣli-k a gma, a weltma, ar Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella tekkseḍ-d ixemmimen-ik d acu i k-d-yezzin, atmaten tisetmatin, ayen akken i yebɣu yili lehlak-ik, ma yehwa-yas d la tumeur, nnan-ak-d la phase finale. Ma yehwa-yas ad k-d-inin ur tḥelluḍ ara a gma weltma. Mais awal n Sidi Ṛebbi yettbeddil tudert n yemdanen. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma weltma, err tamuɣli-k ar Yasuɛ Lmasiḥ. Amen a gma, amen a weltma, s wayen i m-d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ama d dderya, ama d lekwaɣeḍ, ama d la situation, ama d axeddim, ama d zzwaǧ, ama d axxam, ama d la santé, ama d les problèmes, d lmacakil deg uxxam-ik, deg ccarika-inek, deg lkumirs-inek, d wayetma-k, d tmeṭṭut-ik, d warraw-ik. Amen belli Sidi Ṛebbi ad ibeddel tudert-ik, ad ibeddel tudert-im. Il y a une sœur deg Tqubaɛin, ur tesɛi ara dderya. Décembre 2022, nniɣ-as aseggas ad terfed s tadist. Décembre 2023, terfed s tadist. Attan tura qrib 7 cchur neɣ 6 cchur, deg mi i terfed s tadist, atmaten tisetmatin. Une sœur nniḍen, atmaten tisetmatin, 15 n sna ur tesɛi ara dderya. Teẓẓul fell-as tqeddact n Sidi Ṛebbi, attan enceinte, atmaten tisetmatin. Oui. Il y a des personnes, imi d-nnan ṭṭebba ad temmteḍ. Un frère, il y a une sœur, nnan-as ṭṭebba aql-ikem deg la phase finale, une tumeur. Mi tesla s wacu ixeddem Ṛebbi deg l'église n At Wasif 2022. Truḥ-d, atmaten, s liman. I asmi i tuɣal s axxam-is, quelques jours après, tḥuss i yiman-is, la santé-ines tbeddel. Asmi kra n wussan, tuɣal ar ṭṭbib-is, tufa la tumeur-nni teddispari. Atmaten tisetmatin, bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, err-d tamuɣli-inek ar Yasuɛ Lmasiḥ. Err-d tamuɣli-inem ar Lmasiḥ a weltma. Ala netta i izemren ad ibeddel la situation, ala netta i izemren ad k-id-ikksen anda telliḍ. I walaɣ afus n Ṛebbi, walaɣ imdanen. Ssebt lǧemɛa iɛeddan, un frère deg Iɛezzunen, aḍar-is iparalizi, aḍar-is ur yettḥerrik ara. Yuɣal, atmaten, iḍegger apiki. Oui. Yenna-k a gma Rabaḥ, mi walaɣ les vidéos-inek, yuɣal-iyi-d usirem ad ḥluɣ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, bɣiɣ ad m-d-iniɣ a weltma, sɛu asirem deg Yasuɛ Lmasiḥ. Akkagi i s-yenna i Ṣara, yenna-k Ṣara tumen belli s liman, tumen belli win akken i s-iweɛden ur yettuɣal ara deg wawal-is. Yasuɛ Lmasiḥ d win iṭṭfen deg wawal-is, d netta i yettɛassan fell-as. Ihi a gma weltma, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ili-k di live ass n ttlata i d-iteddun, ad twaliḍ afus n Ṛebbi. Llan les témoignages, ur ten-id-ḥkiɣ ara ɣef la vidéo, mais di live-agi, il y a des bons témoignages, ass n ttlata i d-iteddun, ɣef wayen yeɛnan la guérison, d acu i yexdem Ṛebbi live iɛeddan, atmaten. Ihi ttiɛad ass n ttlata, di live, aṭas i d-iṭṭfen ḥellu, u aṭas ad d-iṭṭfen ḥellu. Ahat a gma, ahat a weltma, ittheggi-am Sidi Ṛebbi, ittheggi-ak Sidi Ṛebbi la délivrance ass n ttlata-agi d-ileḥḥun. Heggi-d iman-ik, heggi-d liman-ik, ili-k di ttiɛad, izzuzer tavidya-agi, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ḥerz-iken. Amen.